look at the ano, oh. The surroundings, it's full of white. Punong-puno na ng ice yung sa bahay nila, kuya. Next time. Wait, guys. Guys. Go, guys. Natin si Ading. Ako push na sa likod. Ako na push sa likod. Ako push dito. Ano sa friend him? Ako push dito. Oh, go. Galing, kuya. Ah, strong, ah. Strong ni Kuya Katie, ah. Ikaw na lang maghila. Yeah. Okay. Go. Hila mo si Ading. Go. Yeah. Tingnan natin. Nangyari. Ako na. Nangyari. Dali, uminom Oh, stand na, stand. Tomorrow na lang kayo ulit maglaro nila dati. Hala! Go, Katie! Careful! Careful, Katie! Baka madulas ka, anak.